Hello gagayem, nembag nga oras yung aming kakabsat kita umayag managkanta ni ti Paulo na ti kanta ket amok apagayatan ti Apo. Ay sagot ko man kanagiti amin nga padak nga nagpasina iti ay iti natibiyag kakabsat. Amok nga nasay mi ti kay marikrik na itata isu ti marikrik nak ti agdama nga sa kenapges iti puso ken kaunggak kakabsat nga iti sisina ni bakit ko iti ipupusay na kita kastalay nga talaga ti biyag kakabsat ore no kasano nga kahit nga igawid iti biyag iti maysa nga tao no iti biyag tayo no pagayatan ti Apo Diyos nga lain nanti impabulod na nga biyag kada tayo kakabsat ket awan ti maaramidan tayo nga talaga ore no anya ti aramiden tayo kakabsat. Iso nga no dumtengen iti oras tayo ket nilayengen Apo Diyos ti makaammo kada tayo kakabsat. Iso na ti makaammo iti biyag tayo ken iti masakbayan iti tunggal maysa nga tao ditoy lubong ket ammok nga datayo amin kakabsat nga tao ditoy lubong ket dumteng tumid iti aldaw nga pinangalan na ti biyag kada tayo kakabsat ni Apo Diyos. So nga si sasagana tayo latta kuma ken agtalik tayo latta kuma ken ni Apo Diyos kakabsat ore no niya ti dumteng nga pagsubok ore no niya ti dumteng panubok kakabsat masapol ko mga agtalik tayo latta ken ni Apo Diyos ta unti maramidan tayo tayo so na ti akinigem amin nga banag nang parso iti aming nga banag dito'y lubong kakabsat kita alaweng garod kita condolence kada kayo kakabsat nga nagpasina kas kanyak ket daytoy kanta sagot ko man kada tayo amin kakabsat kita iti Paulo na ti kauntak kita amok apagayatan ti Apo at ti garod kakabsat. Agsipot pa'y di si kanti si Mina tuy biyag ko malmalday awan ti ragsak na ngem magyaman ken Apo adda amang liwliwa amang ted ti ragsak ken mang ted ti namnama ammo apagayatan ti Apo biyag ko ti ipupusay mo dumteng to ti aldaw oras ken tiyempo sikat ken siyak ket agkitan tumanen nasa no panunuten ngemawan iti inak maarami no dilaeng agkararag dumawat ti kaasi ken tulong nga aggapo ken ni Apo ammo apagayatan ti Apo biyag ko ti ipupusay mo dumteng to ti aldaw oras ken tiyempo sikat ken siyak ket agkitan tumanen awanen ni ti sakit tuog ken rigat awanen ti lulwa ken pinagsagaba awanen ti liday ken pinakapaay awanen ti ladingit awanen iti patay ammo apagayatan
ti Apo. Biag ko ti ipupusay mo, dumteng to ti aldaw, oras ken tiyempo asika ken siak, ket agkitan tumanen. Ammo apagayatan ti Apo, biag ko ti ipupusay mo, dumteng to ti aldaw, oras ken tiyempo asika ken siak, ket agkitan tumanen. Dumteng to ti aldaw, oras ken tiyempo asika ken siak, ket agkitan tumanen. Dumteng to ti aldaw, oras ken tiyempo asika ken siak, ket agkitan tumanen. Thank you, Kagayem. Happy Father's Day sa inyong lahat.